Un o pethau sydd o ddirodaf mawr I fi ydy dy gwir, dachod y crefftwaith sy'n mynd I fewn I wneud y ffyn yma. Oeddi, mae'n ala tipyn o oriau mynd mewn I bob ffyn. A bob blwyddyn, da chi weld yn mynd o, mae'n gry, mae yna gymint o honnyn nhw ar gael, does? Oeddi, mae sawl un yn cystadlu bob blwyddyn yma, oes. A wedyn, dachod, I mi, beth sydd wedi cadw taro'n llygad ydy'r rei sy'n cael ei wneud allan o un darn. Un darn, ie. Coed naturiol, un darn. A wedyn, sy'n mynd ymlaen i'n ffefru ni mewn ffordd ydy y corn maharan ac, dachod, jyst yr un tro ni mewn ffordd. Ie. Ond mae fwy, wrth gwrs, gwaniaeth ffrint y cod a'r corn yw, mae lot fwy o waith yn mynd mewn I blygu'r corn i'r siap iawn, a wedyn I weithio arno fe I galen iawn. Ond wrth gwrs, dachod, y pethau eraill ydy, da chi'n symud a gweld y ffyn arall, y ffyn bawd, mae'r gwaith yn cael ei wneud I darganfod y darn o bren yna, ynddi? Oes. Dim yn aml iawn I chi'n ffind o'r ffôn naturiol mas o un darn. Ie, tad. Ond dachod, I ryw feirniad wan sy'n sbio ar y ffyn yma, maen nhw mor dda I gyd, dachod, beth sy'n neud nhw yn yr ei gorau un, felly? Wel, mae sawl peth, really. Mae'r siap I hunan, mae rhaid bod cylch yn grwn ar y tu allan, a'r un peth ar y tu fewn. Mae rhaid i'r tu fewn I ddilyn y tu allan, fel bod popeth yn iawn. Mae rhaid bod sianc yn syth iawn. Ie, tad. A fferywl wedyn ar y gwylod, ond sim rhaid cael fferywl. Dim ond bod gwylod wedi cael ei reso'n iawn, sim rhaid cael fferywl arno fe. Ac wrth gwrs, hein ydy rei sydd wedi cael y pumed ag yr ail at trydydd. Ond symud at y rei sydd wedi cael y pencampwriaeth ag y cyntaf. Mae'r safon jyst yn wych. Beth sy'n digwydd, mae'n cael ei farnu, mae pob dosbarth yn cael ei farnu. A beth sy'n digwydd wedyn, mae'r cyntaf o bob dosbarth yn cael ei dynnu allan a ddodi yn y rac. A wedyn, beth sy'n cael ei ddigwydd wedyn, maen nhw'n disgwyl am y champion stick, dos wedyn nhw. Ie, siwr. A reserve. So, na'r ddoi, na'r champion stick fan hyn. A mae hwn allan o corn fyw. A sy'n so, mae'n siŵr bod hwnna'n rhywbeth anoddach byth I weithiau. Mae hwnna mwy anodd eto, achos mae rhaid i'w so fel hydraulic ar hwnna, achos mae'r corn buwch yn wag tu fewn. Mae rhaid i'w so'r hydraulic wedyn I galen iawn i'r siap, a wedyn mae'n cael ei dwymo a'i blygu i'r siap. Wrth gwrs, te. A dyn, dachod, o'na un I chi yma, Lenny, ta? Mae da chi, wel, mae da chi rhywbeth special, mae'n un fyd buffalo. Dim yn aml I chi'n gweld buffalo lliw gwyrdd. Reit, na. Reit, mae'r buffalo yn arfer bod lliw di. Sa fi ddim un yn y coch. Ac oes, ddim eleni? A'r meistr gas yr ei coch eleni. O'n I fel apprentice iddi, bydd rhaid fi'r un peth ar carden ysgol, bydd rhaid gweithio mwy caled. Ond dachod, na, mae'n braf cael gweld y rai yma I gyd, dachod, gret gweld y ffermwyr I chi. Ond Geraint, diolch yn fawr I chi. O reit, diolch yn fawr. Champion. Reit.